Doğa? Oo, Fatih Bey. Nerelerde kaldınız ya? Çok geç kaldınız. Ne yapıyorsun burada sen? Doğa ne yapıyorsun burada sen? Ya sen hasta mısın? Sen ruh hastası mısın ya? Sen beni niye takip ettiriyorsun? Yo. Bana haber geldi gelince biraz korktum tabii o yüzden. Onu sormuyorum Fatih. Sana neden haber geliyor onu soruyorum. Doğa ya Doğa bak bin türlü şey yaşadık. Her türlü olay geldi başımıza. Ben de korkuyorum ne yapayım? Endişeleniyorum senin için. Şimdi bir özel koruma tutacağım desem kıyamet kopacaktı. Kopardı tabii. Tamam kızma bana lütfen bak seni sevdiğim için, seni merak ettiğim için yaptım.